Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikawalu ni siga ni vula o January. Happy New Year. E veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Qo nomuni itokani Mike Rada. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi nikua sa rairai so sa qai suku tiko na job. Dina. Era sa qai sasaga tiko na bus stand. Bus stand, vaka kina na mini bus stand. Io, taxi stand. Taxi stand, ra tarovi taxi tiko me ra sa gole ki vale. Right. Vakanuinui vinaka tiko na nomu qai lesu ki vale. Donu. Ena yakavi nikua ni sa mai cava na cakacaka ena dua tale na siga, na ikawalu ni siga ni vula o January. O cei vakamatei Raqiqi? Oi, au ko Rabici, au vakamatei Raqiqi ena noqu dakai titi. Au sega sara ga ni kila o cei vakamatei E cava? Radidi, baleta niu sega ni tiko kina na gauna ni O cei o Radidi? Raqiqi. Raqiqi. O Raqiqi. Io. Io, na taro mada me tarogi. O cei sara mada o Raqiqi? Na cava mo mai kauwaitaka kina se o cei a vakamatei koya? Sega, baleti kemuni vakarairai toka dua na snapper. Ia, vinaka vakalevu na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dina sara. Mai na yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vakabauta ni liu weekend era sa na veitosoyaki voli na gauna oqo, so ra vaqara voli so na ka mera tiloma. Right. So ra vaqara tu so na ka mera gunuva. E so tale ga ra vaqara tu so na iovi katakata vinaka baleta na draki eda donumaka tiko. Dou, na draki qo na draki katakata, o cei vaqara iovi tiko? A draki. Oi, tukuna o koya na mataka lailai nikua, yadra mai dua na ka na batabata yaco vei koya. O dina tu. E double na noda sumalavu. Double me dredre ni luva. O keimami qo na levu ni katakata tu qo e ono tale na fan. Io, ia, au batabata sara. Ia. Baleta beka ni vale tiko e batini wai. E lailai na nona iovi, Mike. Solia mada na nona iovi levu. Solia me drakusi mai sala. Ena vakabula tu ga vei ira kece na draiva era veitokani voli mai KJ 53, dou bula vinaka na basi ni Nasese, gole tu qori Vatuyaba mai Rewa. Dou bula vinaka tale ga na gole tu qori Tailevu Sauca, vaka tale ga kina. Io. Vei ira era sa gole cake tu qo na last bus. Dou bula vinaka. Duidui yasayasa. Mai Lomaivuna, na basi ni Lomaivuna na kena draiva o Seni Nawanawa. Na bula tu yani ena yakavi vinaka nikua, kei kemuni kece sara na kena pasidia. E mosi. Era smile, o mosi tale ga. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga na basi ni Waibau, Waisolo na kena draiva, vakanuinui vinaka tu yani. Au lesu sara tu mai na macawa sa oti mai na koro mai Navolau. Mai Lomaivuna? Io, ni Kasiri. Na vanua ya e siro rogo sobu na basi ni, ko na basi ni Tacirovo, ko na basi ni Lomaivuna. Wairoro qori, Wairoro. E nona route, e nona route. E nona route. Qo mai kena sirosiro ca qo. Sega ni mai sirosiro ca, e sirosiro vakatutu, sirosiro vinaka, e va footpath. E va footpath. Qai lai yaco so na vanua ni, qai vinaka ni LT, na LT 055. Vamalua sobu tu, qai rogoca ni vanua e siro tiko na basi ni Lomaivuna. Io. Au na vakabula tu yani vei iratou kece sara na draiva ni basi ni Lomaivuna. Qai tukuni. Ena basi ni Navolau, kacici vaqo back road Navutu, qai mai Nausori. Ni sa peke mai na basi ya na mai vei iratou na wekaqu mai Navolau, dou bula vinaka na lewe voli. Io. Ni sa vodo mai o ratou mai Navolau, ira na vodo, io, vo ni passenger qai vodo mai muri, era qai vaqara ga na vanua ra dabe kina, baleta na dua, rua, tolu na dabedabe mai muri sa China wale ga. Oi, se warai tale ni vodo kina tamata, vodo kina China. Eratou sa sauma kece na vodovodo mai draiva ya. Swipe na, tap na card. Dua na taga China, rua na taga China, tolu na taga China. A vasa tu ga. A yawa sara. E vica na kena isau ni taga China ni vodo mai loma? Io, kila tiko o ratou na kena, na vodovodo ga ni dua na passenger. E na vodovodo ni, ke sa oso kece mai na tolu na dabedabe muri, e sa qai laini mai loma na China. Ko tukuna ga dua na qo OB, e cava sa rui vaqo kina, sa rui vaqo kina, tukuna ga na qo OB, qo iko rai ga na board. Navolau, qo na basi ni Navolau. Ia, basi ni Navolau. I Mikaele. E, qo na basi ni Lomaivuna. E tabu ni o vakayagataka na nomu private car mo vakavodo passenger kina me ra saumi vodo. LT 055, Maikeli. Sa PSV tu qo. Iko vakatukutuku tiko. E, na vakabula tatu ga vei Lavo. Vakatukutuku tiko iko me ratou rogoca na LT. E, vakabula tiko ni kemuni tiko sara na dau ni veiqaravi ena vanua mamaca. Na vakalevu sara sara na noqu license ni LT. LT? Oi, nomu PSV. PSV. PSV license. Sa draiva ni taxi tu. Vakaraitaka ke me ra raica e rogo. Sega, tu ga noqu loma ni motoka. Vinaka, au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema tiko qo mai Chicago, mai Amerika. Right. Na vakalevu na veivakamarautaki ena veisiga na Dredre Ga Mo Cegu. O yau ga o Ratu Emosi Drauniivilevu. Na gone ni Nawaisomo mai Beqa. Right. Au dau yali ni calata na nomudou Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula, dou bula. Ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Emosi Drauniivilevu, na gone ni Nawaisomo mai Beqa. Io. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai Chicago. Io. Mai Amerika. Ena yakavi nikua rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori vei keimami e Viti. Io. Sa qai oti tiko na 6 voleka na 7. Isa. Ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Ni o dau rogoca ni sa rogo mai na itukutuku sa voleka mai na cagilaba, cava matai ni ka lako mai nomu vakasama? Coach. Au na cagilaba. Ni se bera ni yaco mai. Io. Au sa dau vakarautaki au rawa. Me qai kakua tale ni qai vakavakarau tiko na gauna sa liu tu kina na cagi. Au na gauna sa on mai kina na cagilaba, ko liwa na kena kaukauwa. E au vata kei na noqu vuvale ka taucoko sa vakarautaki au tu ena nona vakacaca na cagilaba. Na gauna sa gole mai kina o Winston, qo mai na koro qo mai. Rogoca. Dua na veibulu keitou cakava sara ga na siga sara ga e lako mai kina o Winston, na siga Vakarauwai ya. Ka logota ni siga vukataki. Sega, se bera tiko mai o Winston. Oi. Sa caka rawa na veibulu na yakavi sigasiga. Ceu tu na gunu vua na dua na. E kila tiko na matanitu na ka dou a cakava qo? E, ni sa bulu rawa. Sa caka rawa na veibulu. Io. Baleta ni sa lako tiko mai na cagilaba. Okay. Kemudou sa rogoca ni sa qai, io, tiko mai na cagilaba. Sa tukuni sara me sa kitaka na mataqali ya, me sa bulu siga Vakarauwai, bulu na mataqali. Vakacava me dou waraka me oti o Winston dou qai veibulu? Sega, na qai sega ni macala na valenibula, e, ka kece ya na. Io, io. Sa qai caka na veibulu, sa qai caka tu na gunu, gunu na dua na vale block mai na koro. Vale block sa tu sara ga vaka mata ni matasawa. Taqiri na kava. Qai sa toso mai o Winston. Toso tu o Winston ni caka vaqo. Na gunu ka tu. Na gunu ceu tu vaqo ira. Oi. Qai talaci keimami ga ni sa nanumi mai na tano, sa toso mai na wai. Keimami qai vivita valutu. Lai gunu tale valelotu. Vivita valutu. Lai gunu valelotu. Sega. Na tano e gone, e qai vivita ga, sega ni macala. Oi, sa qai mai na wai ni. Sa rauta na wai ni mai, keitou tiko vaqo matasawa. A rauta mo vakadraudrau voli. Cava qori? E, na gone ni Winston ya. Tukutuku dina mo. Tukutuku dina. Baleta ni levu vei keda, eda dau vakawale tale tu na cagilaba. Keitou tiko baravi, na cagilaba cava qori. Kemuni sa cagi tu ni veisiga. Cagi tu ni veisiga. Qai lako mai o Winston ya, qai via keimami vaka me bai vakalelei kea. Warai. Koya na vale block levu qo mai, ke yali kece mo doka, na doka na se yali tu ga, se yali tu ga qo. Sa dabe wale tu ga qo na block. Lotu boy. Qai na koro, lotu, lotu. Sa dau raica na tano ni sa toso mai. Sa toso mai na wai, sa toso mai sa nami. Kora na iyau kece tu mai qo, era qai cicitaki, sa bera. Levu na iyau ni so mate, era qai susu ga i kea. Valelotu kece na gang. Keimami bula kece vakavinaka, sega ni dua tu. Dou lave tale na tano i valelotu qai lai vakamacala. Sega, na tano qai ko tiko ga na ua, sega ni macala vanua qai lai saga lai kina. Turaga kei na marama, na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka na Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikawalu ni siga ni vula oqo January. Ni sa bula vinaka na marama tina. Dina sara. Sa ogogo sara tiko vakalevu na i valenikuro ena yakavi nikua, na kena vakabutari tiko na ivakayakavi. Sa kacikaci vei iratou tiko na gone. Right. Dou tevuka na binikana. Qori. Qai vaka tale mai qo gone lewe mai vale. Na, e lili tu vei na binikana. E lili tu na butubutu. Ei, toro na veleti, biuta na veleti ni kana, me sa tekivu vau na vakayakavi. Qai taro so na gone i vakoro tu na noda veivale qo sa rauta ga me ra dau kuita. Dina sara mai. Ia tale o koya vei tinana. E tu vei na ni kana na. E dua na part e dau vaka dau mositi au kina ira na gone qo, ni so na taro era dau taroga. Io. E dau dredre sara ga ni saumi se me ra taroga tu so na taro sa ra kila vinaka tu na kena isau, e? Io. Vaka dua na gone sa tu tomitomi tiko tu na masta ko qasi, se qasi vuli tu mai Dakuivuna. Ni tomitomi mai roko ni veimama ni qori, tomitomi kece mai na drau ni kau, tomitomi kece mai. A sini bera mo, a tomitomi oti mo ratou, sini bera tu. Masta, me biu saka vei iko. Tu na masta. Dou tano, dou tano. Sa kila ga ni sa tomi na benu, me biu sara. Ena vanua ni dau biu kina na benu, me biu na rubbish bin. Vakabula tale, ia, taro, taro kila tale tu ira na gone. Io. Cava tale ga ratou tukuna na gone vei qasenivuli? Masta, biu saka vei iko na drau ni kau, sini bera mo masta. Dou tano, dou taga, dou tano, dou taga, dou gole ni kalasu. Au na vakabula tu vei turaga na ita, o Jiuta Qaraniqeo. Anu reka. Vakarorogo sara tiko mai na nona koro mai Cuvu mai Nadroga. Bula vinaka, bula vinaka. Keitou a mai cakacaka vata tu ke dua na gauna. Oti keitou qai trip sobu ena yasayasa vaka-Ra, dua na cakacaka me baleta dua na kavataki dua na sevens tournament. Keitou qai dua na staff keitou qai vaka tiko na gone ni Wainibuka. Qai tukuna o koya, tou lai vakayakavi i vale vei noqu sis. Oi, oi, ko na gone Wainibuka? Io, ko na gone Wainibuka, qo na gone dau voso na gone. Io, io, qo na madila, madila qo. Vata kei nona sis sara ga mada ga o koya ko keitou lai vakayakavi, na kara ki voso sa tiko vinaka sara. Keitou sa qai sara, keitou sa la sa taqi sara na keitou sa kana, kana ika vakaloloma. Keitou kana, kana, kana tiko sa, keda sa kila ga automatic ga, iko sa kila. Kana oti. Right. Na cava iko cakava na ni kana? Kauta na sigi, lai savata, vakacuvara, e? Qori. Sa keitou kana oti sara tu ga. Sa kana oti lo turaga na ita Jiuta Qaraniqeo. Taro tale o koya vei nona sis ko na gone Wainibuka. I marama na ita. Io. Na ini kana me qai biu vei. Io. Tukuna ga, sini bera ga nona taro ga ni turaga na ita, si kena isau ni talo. Vuka mai. Ko na gone, tukuna ga ko na marama na Wainibuka. I, na ita, io. Toro na veleti ko qai ravu cake na vu ni maqo. Na ita. Mo sara ga na koro ga. Io, tukuna o koya, naita. Io. Naita, na veleti duka qo me qai biu vei, kona ko naita. Io. Toro na veleti duka qo, ravu cake na vu ni maqo. O sa kila la naita. Io. O ni sa kana oti la, na ni kana vana sigi masi me cuva. Dina sara, dina sara. Roko i tarogi au tale dua na taro, sa qai kila vinaka tu na kena isau ni taro. Vei ira kece na turaga tama era sema tu mai na bogi vinaka nikua, na rogoca tu na itutu ni draki, ni sema tu na ivakarau ni tau bi ni uca ena noda Viti. Dina sara. Namaki tale tu ga na kena ni tau na uca, ni bi na uca, namaki kina na tubu ni wai. Ena noda vei uciwai, uciwai lelevu, uciwai lalai, kere kina noda qaqarauni. So, io, na gauna sara ga me sa kui tu kina na uca. Right. Na wai. Turaga kei na marama. Sa qai kila tu nikua, na uca e dau kui. Na gauna me sa kui tu kina na wai. Sa qai nanuma me lai veisau tu mai na manumanu ena vanua e vesu tu kina. Rogoca. Io. Ni se bera ni tau bi na uca. Io. Lai veisautaki rawa, lai veisau dua na vanua cere me na kakua ni yaco na gauna me sa bogi levu. Io. Na noqu bulumakau. Io. Na noqu, na toro, era me ra sere mai tuba. Ena rawa ni ra bula o ira ya. Io. Na mai nomu kina na leqa. Iko. Ka mosita na nomu lewe ni vuvale. Dua na ulumalumalumu vinaka tiko vei iko. Ia baleta ni sa kui na uca. Io. Mataka lailai, vakamacalataka tiko ni tou vakacabisiga na kena sa veiveisau na misini ni X-ray mai Savusavu. Sa vakamacalataka tiko na news ko tiko na Fiji Village, e? Vakamacalataka tiko. Vakabula sara tiko vei iratou na marama nasi mai Savusavu. Vei kemuni ka sara mai na marama nasi, vaka tale ga na vei station ni ovisa ni na veivalenibula tale ga. Na mix vegetable. Da nanumi ira kece ena nodra sema tiko mai na veisiga kece. Vakabibi vei ira na noda. Io. Era galili. Vakacava na ikocikoci sara tu qori vei tani? Kia. Era ni ovisa tale. Qo e va e kocikoci dua na brush cutter ko leka tiko na kena wani siwa. Io, ko e macelu tu na kena ijini. Io, ora ni sa koci vakavinaka na baba na toco qo vata na kisu ni muri. Io. Qai vo tale tu, qai vo qo isa. Io. Qai leka beka na koci na wani siwa ni brush cutter ko. Qo tu au koti vaka i vale. Au nanuma meu side cut. Au tara tu ga na clip, au tea, au mani vatovolea tu meu side cut. Qai mani caraqa vakalailai na vanua dodonu me vunitaki kina na duidui. Na hau biuta ni ke me zero, me half, me one, e? Half. Qai mani tara vakalailai na zero na vanua e tu kina na one. Oi. Qai mani au sa nanuma meu sa box cut. Sa dina. Raica toka na ikotikoti qo, kotikoti tu ga ni piala, piala. Kadruva. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai na Kelton House. Ratou yadra bogi tiko beka na yakavi nikua. Kelton House ga qo e Suva, o Tony, o Sarah, o Nicole, o John, ka vakabibi vei rau na yalewa qase ni Tailevu, o Koleta vata kei Loisa. Io. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live, io, VTFM YouTube channel, right, kei na VTFM TikTok. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Na veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Au na vakabula sara tu ena yakavi vinaka nikua na dua na gaunisala lailai ga, lekaleka. Io. Toka ga vei keitou ya off Vesivesi Road. Na yaca ni gaunisala qo Caukuro. Sema tiko mai kina o Tailevu. Bula vinaka Mikaele Delana. Ei, vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na dau sema mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua. Vei ira kece sara na draiva ni minibus, right, draiva ni basi kei na draiva ni taxi. Era sa ogogo tiko na nodra vakaleleci lesu na lewe ni vanua. Io. Mai na nodra vanua ni cakacaka ki na nodra lesu tale tiko ki vale. Io. Ena yakavi nikua. E so, io, sa da suka yani qo keda. E so sa ra qai tabili mai. Wagugu mai qo me ra gole ki na nodra vanua ni cakacaka. Dina sara. Ena vuku ni yadra bogi. Right. Ni bula vinaka na yadra bogi tiko na yakavi vinaka nikua. Na security guard. Vei kemuni na marama nasi, kemuni na turaga vuniwai, na noda veivalenibula, kemuni kece sara na draiva ni minibus, right, draiva ni taxi, na cakacaka yadra bogi cava ga. Io. Iko veiqaravi tiko kina ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, au sa vakabula tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Nadiko, e sa vara, vakamacala mada kina mai. Keirau sa qai vakadeitaki mai na gole sobu i na yasayasa vaka. Sa ra tukuna mai na yasayasa vaka, dau kakua ni lasutaki keitou tiko mai. Vei kemudou na wekada mai na yasayasa vaka, dou, right, nanamaki tiko ena macawa oqo, ena mua ni macawa sara ga da sa vakanamata tiko kina oqo. Keirau, right, sa na gole tiko yani vata kei taciqu o Demesi ena kena laki volitaki vei kemuni na ivola ni vula ni VTFM. Liu e Sigatoka. Keitou sa na tao i liu i Sigatoka. Right. Ena Rugby Town mai Sigatoka, ena mata ni sitoa nei Rups mai na 10 ena mataka kei na 12 ena sigalevu ni siga Vakaraubuka. Sa dina. Kevaka iko sa na calata ya, sa na bera. Keirau na on ga yani mata ni sitoa nei Rups mai Sigatoka, mai na 10 ena mataka lailai kei na 12 ena sigalevu. Sa dina. Ni coki ga ya na icoco ni veiqaravi mai Sigatoka. E sawa. Keirau sa na, e sawa me Ni bera o koya, e sawa me lai oso. Me luvu koso. Oi, o luvu sa bukete. Mai Sigatoka, keirau na gole sara kina siti ni suka mai Lautoka. Right. Oi. Siti ni suka mai Lautoka, nomudou gauna qo namaka. Ena mata ni sitoa tale ga nei Rups mai Lautoka, keirau na volitaka yani kina vei kemuni na ivola ni vula ni Viti FM. Tauya 2 wale ga na dola. Right. Mai na 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka, me yacova na 3 na kaloko ena yakavi. Sa dina. Vei kemuni na wekada mai Nadi, Ia. keirau na qai lesu tale, oti ga mai Lautoka, keirau na lesu sara mai Nadi. Ia. Qai volitaki vei kemuni na ivola ni vula mai Nadi. Bogi ni Vakaraubuka. Ena bogi ni Vakaraubuka me buto. Keirau na qai volitaka na ivola ni vula mai Nadi. Ia. Mai na siga Vakarauwai, na ika-11 ni siga, mai na 10 ena mataka. Mai na 10 ena mataka kei na 5 na kaloko. Right. Ena yakavi. Right. Kemuni mai na yasayasa vaka, dodonu me keirau a gole na macawa sa oti, right, qai draki suasua, Ia. tau tiko na uca. Ia keirau vakavinavinaka ni sa draki vinaka mai na yasayasa vaka. Dina sara. Namaka, na ivola ni vula ni Viti FM. Ia. Tauya 2 wale ga na dola. Kemuni na mana kena sau tiko na nomuni qaqalo, ni dusia ga na maliwa lala. Ia. Au sega ni ruru na uca. Ni dusia mada ga na bai e tadola. Ia. Au sega ni, au sega ni. Drau moce vei, drau moce vei na veitacini. Au bati qo ni sega tu ni marau. Io. Au just tu ni macawa ni gauna ni vakatawase qo na sogo marau. Tara qori, tara qori sa tarogi au ko na mataka lailai. Qo basika qo i tua. Kedaru na moce vei, kedaru na moce veidovodovo. Veidovodovo me wari ni na gona na. Na pauta, na wai, na ka kece, rau na veitacini qo, vei kemuni na mai yasayasa vaka, bula vinaka, cola vinaka, rau na gole tiko na veitacini. Turaga veitacini e rua. Ena vuku ni volitaki kele na Ko ni vakacerecerea na marau ni na vakatawase mai na 10 ni sede. Mai na yasayasa vaka, na marau na kena cecere duadua. Io. Ke dua na kena vakatakilakila ni 225. Right. O rau na veitacini, ke rau na veitacini ni sa na bula na veitalanoa na gunu yaqona. Io. Na timi vurutaki na sede. Ni kaleda. O ka, ke yaco ga mai na mataka lailai sa tarogi au ko i tua. Io. O kedaru na lai na dodonu volitaki kaleda ko na yasayasa vaka, daru na moce vei. Au vaka daru na moce na otela. Baleta, tukuna ko sega, baleta noqu a lai volitaki ivola ni vula, au gole i Vanua Levu. Io. E wase ni moce na otela. E soli vua na so ni otela. Me lai moce vua na Grand Eastern. O koya qai digitaka o koya me lako i nodratou. O keda ni da gole tiko vakacakacaka taciqu, e talai keda na kabani. Ya. Na kabani ena vakarautaka vei keda na ka taucoko me baleti keda. Ya. Na vanua da na lai moce kina, na noda meal allowance, na transport, na ka taucoko baleta me kakua ni dua na leqa lai yacovi iko. Io. Ena gauna a veitalai kina vei iko na kabani. Kevaka na lai laurai tu o Demesi, gauna, moce tu mai vua na bure ni nasi mai Labasa. Bure ni nasi me. Me tarogi mai vale. Sa veve vakaira ga na noda sotia, e? Io. Noda sotia, era dau qai lepanoni, ra qai Unavailable messenger. Sa qai ra qai, ra noda sotia, me ra qai lepanoni, sa ra qai sene, era dau tukuna ga na itaukei ni hotel mai Isireli. Io. Fijian soldiers, very good. They book the hotel, they sleep in the grass. Io, e sa ra na ka dodonu cakava na veitacini. You book the hotel, you sleep the long. Iko vinakata mo moce vei? Na vu ni nomu taro tiko, na vu ni nona taro tiko vei au. Vei tukuna tiko ko dua na vanua me moce kina. Iko vinakata mo moce vei? Hotel se? Au vakarorogo tu ga vei kemuni tu a na vanua ga ni sa nanuma meu moce kina na moce kina. Io, na kabani ena raica me da na lai maroroi vakavinaka na dau ni veiqaravi. E, au sa set. Na lai moce, na lai tiko. Au via vodo lesu ga mai na waqavuka. Oi, na ka qori na sega ni rawarawa, baleta. Sa qai dua na gone sau levu na gone qo. Io, drau volivolitaki mai macawa. O kedatou ni sa oti na volivolitaki a mai Sigatoka, Lautoka kei Nadi. Kedatou sa na qai muri lesu mai na Kings. Io. Bula vinaka na wekaqu kei na veikoro kece sara. Wainibuka. Varau. Dou vakarau Rakiraki. Qori mai na loma ni Robo. Qori mai Wainibuka. Io. Keirau na qai muri yani na Kings. Me keitou lai basika tale i Korovou Town. Keirau muri tale mai vaqo i Suva. Wai. Kevaka o ni sa raica na motoka ni Viti FM ni sa takoso mai nomuni koro ni tarova. Io. Baleta na ivola ni vula ni Viti FM. Sa nomuni chance sara ga qo. Sega tale ni o ni qai va mai Suva. Io. Keirau sa na kauta sara ga yani. Kei na nomuni matanikatuba. Kila. Tauya 2 wale ga na dola. Au sa lai lomaleqataka tiko, lakolako ni daru lako tu mai qori Siga Tabu. Io. Na gauna ga ni tarova kei na lako mada drau lai lotu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika8 ni siga ni vula o January. Right. Sa roro voleka tale tiko ga mai na gauna me sa na tekivu kina na vuli vei ira na luveda. Kakua na vakawelewele vei keda na itubutubu, sa gauna ni nomu na vakarautaki iko vata kei iratou na gone ena nodratou lesu ki vuli. Dina sara mai. Ena loma ni yabaki qo, 2025. Dua na gone e sereki tiko mai qo vei au. Oi! Qo mai Makubuqu qo. Sa dina. Dua na ko qase vei au. Na luvena yalewa, na luvena na gone qo. Luvena qase sara. O koya sa sereki tiko mai qo i vale, sa tekivu sara na sereki, sa sereki tu mai vale. Qai yakavi nikua, yakavi nikua. Tiko sa vuli sara tiko i? Koya vuli tiko AG. Oi. Qai mataka lailai nikua, qai yadra ga mai na moce, sa vaqo o koya vei au. i Kamu. Au sa via qai vale. Ia, au sa, dua noqu brother tiko mai Australia, au sa kerekere vei koya, raica na nona iyaya ni vuli na gone qo. Io. Mo na vakarautaka mada mai, au sa solia sara vei brother mai Australia na list. List, io. E dua na, au weka tale ga na qai tiko beka mai na 2 weeks time. Me gole mai Viti, me sa na kauta mai na nona iyaya ni vuli, au sa tukuna sara vei koya na makubuqu. Raica na nomu iyaya ni vuli. Na kemu dredre vei au. Au sa otataka sara e Australia. Me na vuli mai kina, me kau mai nomu iyaya ni vuli. Right. Keirau na qai kau tiko i nomudou, vata kei na nomu iyaya ni vuli. Right. Sa na qai vakarau tu ga o nomu ta, nomu na, me rau na qai volia nomu ivola ni vuli. Right. Na iyaya kece, na ivava, na bag, na pencil case, na water bottle, lunch box, ka taucoko ya. Ena kau sara mai Australia baleti iko. Kaya o koya, sa qai Kamu. Kamu. Au sa teri vinakata tale na iyaya ni vuli, sa cava, au sa vinakata ga meu sa qai mada ga i nitu. Sa vakanananu. Sa vakanananu, vakananumi tamana tale beka vata kei tinana. Au sa tukuna sara vei nona bu, na gone qo sa via qai tiko i nodratou. Kaya na tale nona bu, ka sa via qai lai nodratou mo sa kauti koya yani. Mada qo qai mai cakacaka na siga levu qo, yakavi qo. Au sa lai talaci koya rawa. Oi. Sa sobu tu o koya i nodratou vale vata kei nona bag. Ia na makubuqu. O sa tale vakasama vakarua nomu iyaya ni vuli qai tiko mai Australia, me na makana o koya qai solia vei dua na gone yalewa tiko mai, kana qai solia vei Joyce me nona. Au sa koa laiva. Au sa laiva, au sa vere. E so na tia. Ka dina qori, qori na lako curuma tale ga mai au kalasi vitu. Mai na vakanananu ga. Au vakanananu. Oh, sa keirau dau veivolekati sara vakalevu vata kei noqu nana. Sa qai dua na gauna au se bera vakadua ni bau biuti koya me dua na gauna me waki koya mai kina vakabalavu. Sa qai mai kerekere o Nei Maria vata kei Momo Jeke qo mai na koro. Ia o ratou e yawa na nodratou farm mai na koro, e vica tale na kilomita, maile beka sara ga. Mai na koro. Rau tu tale tu na yasana voleka tale mai na koro levu. Io. Era na kilai Wainunu, era kilai vinaka. Right, right. Na koro levu i loma ya tu kina dua na koro na Evuevu. Qori. Dua na vanua e tu i loma ya na dua na farm, dua na yaca ni koro ko na ika, yacana o Naliu. Right, ko tiki dua na vuni vakalevu. Qori. Right, right, right. Tale ga. Sa, turaga nomu kila vinaka iko. Mai. O, nona yasayasa ko muri. Moliti muramura qo. E ka kece, muno kece. Oti au pasi sa mai kerekere o Momo Jeke me keitou sereki vata tu, keitou sereki, o lai sereki tu loma ni veikau. Sa lako vaqo, io, o Momo Jeke dua nona titi levu, e? Dou sereki loma ni veikau. Na yaqona. Yaqona qai o yau vaka mo nodrau cauravou. O Momo Jeke vata kei Nei Maria. Sa qai oti ya tiko na gauna, dau lako vaqo me rau sa lako liu o Momo Jeke i na iteitei. Mo sa qai dau kauta yani muri na wai, na faele. Koli ka taucoko. Na io, muri tu yani, muri koya tu yani, keirau lai tei yaqona, lai sasamaki. Qai lai tosotoso tiko, io, na gauna dou vakanananu kina o yau. Na yakavi, vata kei na mataka lailai. Qai lai yaco oti e tolu na siga, vaka au sa vakila o yau niu sa vaka au galili. Au sa misitaki iratou mai vale. Sa dina. Ni o tu i loma ni veikau ya, o rogoca na basi ni pasi na koro levu. Na wavu. Sa tu dua na gauna ya. Qai kidacala o Momo Jeke, sa sega na moce. Qai nanuma o koya de au masumasu vakamataka. Galili iko. Sa yadratou iko sa tara tu na tavaiwai. Mama, tavaiwai na lutu na. Sa vakala na nodratou o koya. Qai yadra moto kei ni vale dua na mataka. Sa yadratou tadi ko vata kei dua na tavaiwai sa tara tu. Au yadra mai, au sa mama kiukiu tu, vaka au sa tarai au dua na vanua. Vaka ga e dua e kana kuitaki iko. Io, sa mama kiukiu, ni sa vanua, sa via lako na koro. Io, qai mai na koro. Na gauna sara taimi lako ni basi, na 5 se na veimama ni 5 ni yakavi. Qai gauna yani o tu loma ni veikau sa buto, e. Qai sa dau tekivu me tagi na kakalu. Right, right. Qai sa ravataka tu ni sa mataka na vanua se sa yakavi na vanua. Io, io. Au sa tu loma ni veikau sa vaqo o Momo Jeke. Na qo ni valagi tu ya. Beti mai na qo ni valagi, me sagai kina me caka dua na ka meu wele kina. Meu dula. Na wi, na moli madiri. Sega, na galili qo sa lako. Sini rawa. Keratou qo, kevaka ratou na, ni tou sini kila, me ratou a kila na iko dau dula iko, kevaka soli vakalevu iko na China se na Vuji. Io, mamoa. Sa pasi yani vaqo, na tolu via Momo Jeke. Okay, lako mai. Io. O koya sa raica ni kila o koya ni au dau taleitaka na vakasasa, e. A pasi sara mai o koya, tolu via, daru lako, daru raica mada dua na dai. Na bogi qori. Na bogi me cava, me cava, me cava na bogi ni bogi. Qo na mataka lailai qo sa. Oi, na bogi de bogi. Na bogi me raica ka tani. A pasi ni vaqo se bera sara me. Siro ni ra qori, o koya sa raica oti mai na dai. Sa coko tu kina e dua na vuaka ni veikau. Ka liu. A rai ni sa raica na vuaka, sa vaqo. Sa tarai na marau, e. Sa lesu mai, me sa mai tu, mai coro, e. Na gauna sa mai coro kina. Galili tale. Io, vaka na yaloqu e sega ni tu kina. Qai kidacala dua na mataka lailai. Eratou sobu mai, eratou vodo mai na mataka lailai, biubiu mai na basi, mai ni 6 mai na koro. Via tu ga oti na 7. Vei na liu. Oti a pasi mai na basi. Oti au sa rogoca ni kele. Oti a mai davo toka ni mata ni katuba. Vaqo na ka kece eratou qai tukuna mai. Au sa sega ni rawa niu qai via, au sa sega ni via cakava. Au sa cakava tiko dua na ivakarau. Me rau cata na noqu tiko i ka. Me rau matalika. Me rau matalika, meu vaqo. Io, io. Au sa davo tu vaqo, sa rai sa tu vaqo, sa rogoca na kalu. Mai bati ni waisau. Qo rau sa lako tu mai rau mai na koro. Rau mai na koro. Rau mai na koro. Sa tarai au na marau. Na levu ni noqu marau. Ratou wele tou moce kina i marau, sa vivi yani bati ni wai. Oh, tou sa lesu na koro. Ua tale kei dua na ka tale lako mai ke, tou sa lako, sa galili sara ga. Oi. Galili au, sa na ratou wawa ga valai. Ratou qai vaqara au ya. Ko na vanua mai leqo, ratou qai kida tale, rau tale mai na itukutuku. Ni sa tu tale tu na koro ni yakavi. Dro. Tou bale mo dro mai. Tou dro mai. Na galili, vata vanananu, e? E, vata ni rau veivolekati kina, e? Io. Vei koya, ni rau veivolekati vata kina, ni nona sa gone lailai. Koya nona biubiu ga mai, nona sa biuti na ga mai. Vawati. Vata na galili ya, e vodoki koya tiko na nona. Ke bale qo, warai na nona gone na cauravou. Warai, warai, warai na nona gone na cauravou. Warai na nona gone na cauravou. Na gone e buli kina o Atama. O cei a sosomitaki, o cei a buli mai me dau walia na galili, o cei? Mani vusi? O Ivi. O Ivi, ke sa o Ivi, dua ga e mataqali vata kei Ivi me tu e yasamu. Ko gona. Io, se o cei tale, o Manoa. Ai, au tukuna tiko. Vata me buli me vakamanoa tu iko dra bulu mako yani. Manoa me tara ka mini manu. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Right. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, ni qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga ni mataka. Qo nomuni itokani Mike Radua. Ia au Mika Qalobula. Tade. Au vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.